nes i wneud rhyw fath o fel ymarferiad, jyst yn ysgrifennu lawr be dwi'n gallu wneud yn Gymraeg a be dwi'n gallu wneud yn Saesneg. A the rest o'r Saesneg yn enfawr, dwi'n gallu mynd am fel haircut, dwi'n gallu chwarae dart yn Saesneg, dwi'n gallu cael gwersi nofio I blant fi yn Saesneg, ond oedd y rest o'r Cymraeg yn hollol gwag. Dim ond siarad i'r llywodraeth i'r cyngor a fel llefydd oedd yn canolfan Cymraeg, ond na gyd. So, Wel, ag ysgol hefyd. So, oedd popeth yn swyddogol, ti'n bod, a does neb mo'n siarad Cymraeg fel yma. Felly, ni'n gofod trio cael y cydbwysedd hwnna yn well. Sa'n rhywun Cymraeg traddodiadol, so sa'n I tyfu lan yn neud dawsio gwerin, neu canu yn cor. Dwi o'r Cwm Rhondda, so, ti'n bod, traddodiadol, dwi wedi chwarae darts drwy gydol bywyd fi, so hoffwn ni wneud hwnna trwy'r iaith. A falle clwb pêl droed, I oedolion ac I blant hefyd, I gymdeithasu trwy'r iaith clwb rygbi efallai, fel quiz nights, ti'n bod, y tafarn. Dim I orfeddwl, jyst gweld beth sy'n gweithio yn Saesneg, achos bydd hwnna'n gweithio yn Gymraeg, achos dyna beth mae pobl moyn, ond jyst cyfle I wneud y trwy'r iaith, ti'n bod, a trio cysylltu hwnna yn naturiol.